Юлдашар, квез чизва, гьар йисуз чна 10 лагьай октябрь къанунралдини малумарнавайди лезги чӀалан югъ яз. Иниз килигна районда жуьреба-жуьре мярекатар тухузва, план кьабулнава, комитет тешкилнава. И кӀвалах йигиндиз вилик физва. Амма са бязи месэлаяр, амма гуьзчивиликай хкатзавани, хкатзавачни за галаз лугьуз жедач, са тӀимил кьван зайифдиз хкатзава. Иниз килигна заз квехъ яб гуз кӀанзавай, план гьикӀ кьилиз акъудзава, гьихьтин месэлаяр ава, гьихьтин четинвилер ава. Чавай и мярекат муьжуьд лагьай, 10 лагьай, 11 лагьай пуд юкъуз тухузва чна чӀалан югъ. Гьаниз килигна квехъ яб гуз кӀанзава. За тӀалабда къе чаз ихьтин суварарни, суварин вилик квез муаллимарни ацукьнава квез. Муаллимрин сувар мубарак хьуй, квез агалкьунар хьуй, сагъвилер хьуй, кӀвалера бахтар, берекатар хьуй. ГатӀунин чна чи кӀвалах, Мурадин Баханович, буюр. Чи вилик кумай кӀвалах ам я, адаз муьжуьд лагьай адаз ихьтин тотальный диктант тухун чи районда тухузва. Ам чна гьадаз гьазурвилер аквазва, адахъ галаз управление образованиядихъ галаз атанва. Баннер гьазурзава чна, гьа зал вири хъсандиз гьазурда ва и хуьрерани ийизвай чкайрини чна гьазурда. Ахпа инал флешмобар ибур вири физва хъсандиз. Конкурсар саки вири чкайра уже куьтягьнава, сад библиотекада са конкурс, конкурс куьтягьнава художественный школада, конкурс музыкальный школадин, абур залу агакьнавач гьеле, ну, гьабурни куьтягьнава, гьабур залу агакьарна кӀанда. Ахпа анал и библиотекада тухузвай ам конкурсни тухванва, и управление образованияда тухузвай пуд конкурсни тухванва. Бязи чкайра чахъ абур гъалибчийрин абур списокар, абур сиягьар агакьнава, абурни чна агакьарда и оргкомитетдал и йикъара. Ахпа кьилин месэла и адаз 10 лагьай адаз октябрдиз тухузвай и адан я, и концертдин сувар адаз ансамблдиз эверна Бакуда. Гьа концертдин месэлаяр чаз гьелелиг тайин хьанвач, ана вуж хквезвайди я, ни ам язва, гьакӀ чавай программани гьазур хьанвач. Ну, куьне лагьай пуд ихьтин аялрин абур, и чи ана кутазвай номерар, гьабур чна гьазурнава кьвед музыкальный школада, садни и Дом детского творчествода. Чи гьабур гьазур, герек хьайитӀа, чи абуруни кӀвалахзавай къуллугъчийрини, чи абуруни артистрини, гьабуруни гьазурда, гьабуруни иштиракда. И кӀвалах чна лагьанвай тир 10 лагьай адаз октябрдиз ийида лагьана Дворец культурыдин вилик. Ну, гьа юкъуз исятда авай гьелелиг чун килигайла абурай, интернетрай килигайла, гьа югъ алакай жезва. Алакай югъ тахьайтӀа четин жедайди, вучиз лагьайтӀа ана музыкальный абур акъвазай чкайрин тӀилияр къвез, анал гьахьтин гьал ава. Ахпа, ну, нигагь гьа акъваз хьайитӀа, заз чиз, ам авурди хъсан къенепата и санитарный абур нормаяр, абур нормативар хвена, са кьве кас араяр тваз ацукьна, ну, гуьрчег сцена туькӀуьрна, гьакӀ авурди хъсан. Ва мад ихьтин вилик квай чаз гьелелиг тайин тахьанвай месэла и 11 лагьай адан, чна тухуда лагьанвай, ну, ихьтин гъвечӀи конференция хьиз тухуда лагьанвай, Москвадай мугьманар къведа, къведач, гьабур чаз гьа кӀвалах чаз гьелелиг чизвач. Нагагьдан гьабур къвен тийизвайди яз хьайитӀа, чна гьа адаз, гьа и гъалибчийриз гузвай ихьтин абур пишкешар, гьабуруз гузвай грамотаяр, гьабурни 10 лагьай числодиз гьанал тухвайтӀа жезва, вучиз лагьайтӀа чаз конференция лагьана, ам конференция туш, ам гьанал лагьайтӀа Москвадай атайбур рахада лугьузвай тир. Ва гьанал и аялризни куь рахана, куьне абур гуда лагьана. Чидач, гьахьтин са теклифни ава, нигагьдан гьабур къвезвай туштӀа, жезвай туштӀа, гьа 10 лагьай числодиз жезвай концерт анал, гьанал ам авуна, Имам Низамудинович рахана, ахпа куь рахана, гьабуруз ахьтин гъалибчийриз гана чпин гузвай абур, пишкешар, грамотаяр, вучар гудатӀа, гьанал заз чиз акьалтӀарайтӀа хъсан. А так ихьтин четинвилер чахъ авач, вири гьазур жезва, вирида ийизва. Ну, заз чиз, дуьз и чна лагьай месэлаярни ибур дуьз ам тайин хьана авуртӀа, чка кьиле тухуз жеди кӀвалах. Дуьз къайдада. Чаз 10 лагьай числодиз тухузвай мярекатдин план авани, Мурадин Мухаевич? Чаз авач, вучиз лагьайтӀа зун инал куь алачир оргкомитетдани чи ихтилат хьайиди я, план патахъайни. Заз лагьай тир лугьуда вуж къведа, гьи нумраяр жеда, чаз гьабур чизвач. Чи нумраяр гьазур яни? Чи нумраяр вири гьазур я. Ну, чи нумраярни кутур, са ругуд номер кутур мугьманрини. За квез лугьуда вуж къведатӀа. Гьа, гьанал, амма мад вуч четинвилер аватӀа, куьне исятда мад лагь. ам тухуни гьакӀ. Амма и 11 лагьай Москвадай къведа лугьузвай абур, гьа месэла гьикӀ аватӀа гьа. Гьабурни къвезвай. Къвезва. Ну, яз хьи, 11 лагьай числадиз гьабурун кьве доклад, гьанал сифте куь рахада, гьанал кӀелна чна 11 лагьай числадиз гъалибчийриз, аялар гьанал гъиз тада, гьабур гузва. Аялар 10 лагьайдазни гъайиди пис туш заз чидай гьалда. Вири алай чкадал флешмобни тухуна, гьанал амуна. Ну, кӀантӀа гьа 10 лагьай числадиз тухун. Абурлу я заз чидай гьалда. А ахпа Москвадай къведа лугьузвайбур, абуру видео ам тухванва. Вебинар тухванва. Тухванва абуру. Адакай куьне гьич са малуматни авачир, я сайтра, я телевидениеда, я газетда. Абур са юкьвал кьван иштиракна, ахпа ам хьана, кьатӀ хьанва, ам хьана. ГьикӀ ятӀани тухвана кьван, чпин докладар авунва, чи муаллимри лагьана, вучиз авай туш? Мад вуч фикирар ава, юлдашар? Вуч итимвилер ава, квез мумкинвал ава исятда рахада. Куь виликай месэлаяр вири гьелиз хьанани, гьелиз хьаначни? Буюр, Гьуьсейн Абидинович. Чи райондин бинедаллаз авай конкурс, вири мярекатар тухуз хьанва. Им арада, муьжуьд лагьай классда аялар арада тухванва лезги чӀалан шиирар устаддиз кӀелзавай конкурс, кьуд, вад, ругуд лагьай классар арада шикилар чӀугунин конкурс хьанва, сочиненийрин конкурс ва гьакӀ садикра устадвилелди шиирар кӀелдайбурун конкурсар тухуз алахънава чалай. Флешмобар тухунизва, и чи оргкомитетдин решение хьайивал, гьар къуз КТВ-да къалурнизва лезги чӀалан флешмобар. Ахпа чна 24 лагьай сентябрдиз Владик Батмановахъ галаз планировать авунва са ихьтин встреча хьана Кьасумхуьруьн школада. Гьанизни атана аялар, иштираквал хьана, хъсан мярекат хьана. Идалай алава я чун исятда гьазур жезвайди тотальный диктант тухуз, вири школайрани жеда площадкаяр, и райондани кьве площадка гьазурзава. Кхьидайвал, инал ихьтин четинвал авач, Нариман Шамсудинович. Чаз амазма, гила ша чун лезги чӀалал рахан, гьа акция тухуда. Адак чи муаллимарни, чи методкабинет, чун гьазур я, четинвилер авач. Садикрин вилик эцигнавай месэлаяр авай тир. Садикрин вилик эцигнавай месэлаяр тир гьа и конкурсни, ачух тарсар, гьабурни чна ам тухуда, и хъсанбур телевидениедани къалада. Яни заз лугьуз кӀанзава, гьа и 10 лагьай адал чна гила гьадал куьтягь жедач, мярекатар мад давамни жеда. И, соответственно, чнани а садикар посещать. Шамил Зуевич, квез авани гафар? Ну, икӀ я, Нариман Шамсудинович, чна муд-фонд гьамиша гьазурзавайди я чи конкурсрин гъалибчийриз пулдин пишкешар гуз. Ну, алава яз ихьтин ам ганва фейи семинарда квез алачира. И лезги чӀалан муаллимризни гьанал гудайвал. Вирибуруз, вири муаллимриз, чи районда 89 муаллим ава, гьабурузни гудайвал пулдин пишкешар. Ахпа къведай вадеда, къведай йисара авуна гьана, абурун тарсарин нетижайриз килигна, ахпа чкаяр пайна, ахпа гьа формада ам ийида, меслят ганва Имам Замдинча. Мад? Телевизионный конкурс аялрин. Заз авай информацияда 33 аялди иштиракнава гьана. Вуч конкурс телевизионный? Лезги аялрин, ма, садикда аялрин. Пуд, ирид са. Пуд, ирид са ва ахпа гьана авай информацияда кьве аял акатнава гьаник школада кӀелзавайбур. Ну, гьабуруни иштиракна гила, гьабуруни жезва. Ну, гьана авай тир сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаяр. Ахпа амайбурузни сертификатар гудайвал. Ина ассоциациядин руководитель авачни чи муаллимрин? Квачни оргкомитетдик? Так, Нариман Шамсудинович, квез вуч ава? Выставкадин гьазурвал, вири таза брошюра гайивал, вири педагогри гьазурвал акуна выставкадин. Ахпа чна гьа и мярекатдиз талукьарна гьазурнава, лезги манин запись авуна гьазурнава. Ахпа лезги и четвертда вири чи кружковое объединение ачух лезги тарсарни тухвана, соцсеть эцигдайбур кӀвалахни гъиле ава исятда. Ахпа и «Сувар» ансамбль 10 лагьай числодиз чи ам авазва хьайитӀа, выступление аялрин, Герек са хъсан хьайитӀа, гьазурна кьве номер гьаниз чна хъсан, Куьре ансамблдин концертдизни. Идалай кьулухъни пака чаз сятдин 10-даз и культурадин кӀвале гъвечӀи залда хурлай шиир кӀелунин, ну, акъажунар ава чи вири кружковый объединенийрин аялрин арада. Чи управление образованиядин векиларни абуру иштиракунвални аваз жуьредин. Четинвилер авани, юлдашар, заз куьне ихьтин куьне ийизвай кӀвалахдилай гъейри, вуч четинвилер ава, вуч куь меслятар гьихьтинбур я, квевай мад фикирдикай хкатнавай месэлаяр авани? Лагь, чаз вахт ама, са гьафте, са ругуд югъ. Чна са и суварин югъ лагьана 10 лагьайдаз тухузвай туш, чавай ахпа тухвайтӀани жезвай чи мярекатар. ГьакӀ иниз килигна, агакь тийизвай месэлаяр авани, четинзавай месэлаяр авани, лагь, буюр. Гъавурда кьуна. Абидин Саидович, квез авани? Ахмед Адилович. Информагентстводи вичин кӀвалах пландин бинедаллаз ийизва, телевидениеда гузва, газетда макъалаяр ганва, сайтда чна абур акъуд хъувуна, ютубдиз вегьейла, санлай соцсетризни а материалар вегьезва, вири тухузвай конкурс ава аялрин арада, гьада читателрин, зрителрин ам кьазва. Килигунар гзаф просмотрар. Так, понятно. Круглый столар тухванани куьне? ЧӀалаз талукьарна ва нагрузкада ава материалар патахъай. Круглый стол восьмойдиз авайди. Восьмойдиз. Муьжуьд лагьай октябрдиз. Ам муькуь мярекатар, са интервью къачун, са ветерандивай, са адавай. Волонтёры, Майя Надировна. Шумуд гьазур хьанва, чна задание аялриз гана. Абуру накь атана репетиция авуна, са 50 аял атанва. Яни авач гила чаз югъ, вахт чир хьана кӀанзава. Аялар гьанал. Базар югъ сят 11. Гьанал гьазур хьанва. Аялрин кьадар гьикьван жеда шумуд? Накь чна са 50 аял репетиция гъана инал Голосдиз, авай гьабуру хвалай чирна. А школайрини чирна, гьар школада им мукьварал алай са 20-30 аял чна лагьана. Гила выходной югъ я, гьакӀ. Мишехъа гъана аяларни, ва и лезгидал муаллимарни жезва, чунни хьайила, маса жеда. Ахпа чаз видеоролик ийиз кӀанзава, инал Маккадин вожатыйди тӀанурдиз фу гьахьтинбур ийизвай. Гьахьтин гьада тӀалабунвай, гьада ТВ-дизни вегьена вичи инал сниматьна, гьадакай гьахьтин са посвящённый гьахьтин. Волонтёрарни аяларни галаз гьахьтин са мярекат. Лезги чӀалан муаллимри вуч лугьузва? Лезги чӀалан муаллимри, Нариман Шамсудинович, кӀвалах ана кьиле тухузва. Чна пландин бинедаллаз гьанал Гьуьсейн Рабидиновича лагьайвал, сочиненийрин, шииррин, шикилар чӀугунин, ачух тарсар школайра, аялрин бахчайра кьиле тухузва. Идалайни гъейри чна тербиядин сятер, диде-бубайрихъ галаз собранияр, гьакӀни гуьруьшар кьиле тухузва. И Владик Батмановахъ галаз тухвай гуьруьш, има аялринни шаиррин, шаирди вичин рикӀелни лап амукьдай гьахьтинди хьанва, хъсанди хьанва. И акция вусят чи вилик квай, ша чун къе лезгидал рахан, гьам чна кьилиз акъудда, гьам кьиле тухуда. И виридалайни исятда чи вилик кумай мярекат, гьа инал лагьайвал, има тотальный диктант. Ида кардиз килигна гьар са школада вичин жавабдар ксар чна уже тайинарнава. Диктант кхьидайла, виридалайни чӀехи майдан чна Тагьирован тӀварунихъ галай клубдин гъвечӀи зал тешкилна. Диктант кхьиз ашкъи авай гьар са касдивай, райондин эгьлидивайни къвез жеда. Чка бес тахьайтӀа чна аялрин яратмишзавай кӀвални гьазурнава. Сятдин 10-даз чна диктант кхьиз башламишда. Конкурсра гъалибчи хьайи аялриз, гьабур чна вири кӀватӀна Гьуьсейн Рабидинович галаз, вичин грамотаяр, пишкешар чна ганва. Гьанал гьабурун диде-бубаярни атанва, муаллимар чебни кӀватӀ хьанва. Вири разивилелди кьилиз акъудна чна и кӀвалах. ЧӀал хуьнин ва вилик тухунин кӀвалахда чна генани чи кӀвалах артухарда, давамар хъийида. Вуч четинвилер ава? Муаллимрин гуьгьуьлар гьикӀ ава? ЧӀалан муаллимрин. ЧӀалан муаллимрин творческий чи ассоциациядин группа авайди вичи кӀватӀна. КӀвалах кьиле тухузва, ша лагьайла къведа, кӀватӀ жеда чун. Исятда чна гьазурнава гьа и ктабдин, самоучитель ктабдин са вад-ругуд тарсни гьазурна гъиле ава. Ахпа муькуь докладар авай тир чаз гьазур хьанвай Шазан конференциядин, гьабур сентябрдин юкьвара хьиз агакьрайди я Агьмедпаша муаллимдал. Гьадан гьабур гъилевалда вичин, зун гьабурухъ галаз. Ахпа исятда сигнальный ктаб акъатда лагьана, гьаман чал агакьда, гьаман чна килигна вуч гъалатӀарзаватӀа кватӀ, ахпа квелни агакьарда, Агьмед Шамсудинович. А тахьайтӀа гуьгьуьлар хъи сувар-югъ я заз чиз виридан, хъсанбур я. Зарплатар хкаж хьанва. Муаллимризни ша лагьана лагьайла, мадни заз чиз лувар акатна суварик. Музыкальная школа. Чӏалаз талукьарнавай вири мярекатар чна тухванва ва тухун тийизва, ачух тарсар тухванва чна, гьам аялрихъ галаз кӀвалахзава, гьам диде-бубайрихъ галаз собранияр авуна, гьабурухъ галаз кьиле тухузва чна лезги чӀал вилик кутун патахъай. Ахпа алакай силен юкъуз чна чи школада конкурс кьиле тухвана. Ахпа гьабурукай хъсан шиирар кӀелун аялар чна КТВ-диз приглашать хьиз, гьабур съёмкаяр авуна, гьабур чна ганва, эфирдиз ганва гьа шиирди, сайтаризни ганва. Ахпа инал Майдин Баханович лагьана, гьазурланвай программа, за квек агакьар квайди я, Майдин Баханович. Ахпа гьабурни гьазур я зи номерар, 10 лагьай числодиз тухузвай номерар, и куьне хъувурна заз, чир гьалда лагьана заз 11 лагьай числодиз. Гьаман гьазур я зи. Ахпа куьне чаз поручение ганвай тир, Нариман Шамсудинович. Алатай салай са къвалав чна башламишна кӀвалах кьилиз акъудиз, са пай отделениейрин гьар са инструментар чна ганва эфирдиз, КТВ-дизни приглашатьнава, я КТВ-дай къалурнава ама, къе сятдин кьведаз чи ама пуд отделение ава. Гьабур къе чна съёмкаяр ийидайвал я гьабурни. Вири хъсанзава. За квез гайи тапшуругъ авай тир, халкьдин манияр, тӀвар лугьун. Гьабур я, Нариман Шамсудинович, за квез лугьузвайди. Халкьдин, абур ма алатрал гьазурзава, язва шиир. Примерно кларнетдал вичи язва халкь шиир, тардал язва, чӀагъандал язва, ибур пуд шиир чна ганва. Амма отделениейринбур къе сят кьведаз чна съёмкаяр ийизва, гьабурни гуда. Гьа са мани язва хьи? Ва, ва, ва. Гьа жуьредин халкьдин манидин тӀвар кхьизва? Вири кхьизва, эхь, манидин тӀвар ни исполнятьзаватӀа гьам, квяй исполнятьзаватӀа гьам. ЧӀагъан, чи аялри тушни, муаллимри яни аялри? Аялри, муаллимри ва аялри. Гьи алатар ишлемишна куьне? Чна гьизятда тар, чуьнгуьр, кларнет, чӀагъан, аккордеон, ахпа пианино. Чаз авайбур гьам рейна, мад чаз ахьтин артухар. Чаз струнно-смычковый фадлай гьам чи карда кутадалай чи меслятнаватӀа, ну, чаз специалист авач, чаз гьам кӀвалах са кӀан. Скрипка, гитара авачни? Гитара, да, авач ахьтин кӀандай аялар авач. Желающияр авач, Нариман Шамсудинович. Ну, яда муаллим авазва, гитара язавай муаллим авазва. Скрипка авач? Филиалда кӀвалахзавайди я. Скрипка. Скрипка мани ам кӀанзава, специалист кӀанзава, ни катӀан я жезвай шей туш. Авачни икьван районда, икьван чӀехи районда са Зун сейчас вилик йисуз музыкальный училищедин директордихъ галаз рахайди, Ахцегьа куьтягьзавай са выпускник авай тир гьама. Амма чпин райондиз тухвана. Анда заз обещать авуна, за ваз квез нагрузка гуда хъсандаказ, квартирада вопрос решать лагьана, меслят хьанвай тир. За чидач ам гьикӀ ятӀа, чпин райондиз хъфена. Гьана. Гьа кӀвалахдай четин я чаз, авач специалист. Гъавурда кьуна, художественная школа. Выставка кьиле тухвана. Аялриз арада вирида сад-кьвед-пуд лагьай чкаяр кьуна аяларни талукьнава. ТӀебиатдин, чи композициядин рекьяй хъсан шикилар гьазур хьанва, аялри гьазурвал чна вири акунва. Ва са затӀни авач. Выставкаяр цӀийи хъувуна? ЦӀийи хъувуна, вири цӀийи хъувуна, гьазур хьанва вири. Нариман Шамсудинович, чнани Чи план хьанвай тир чаз библиотечный системадин лезги чӀалаз талукьарнавай. Гьадан бинедаллаз вири филиалра фондарай авай ктабрикай, журналрикай, газетрикай авунвайди выставкаяр, абур авазнавай тир, генани цӀийи къуна саки вири филиалра авазва выставкаяр. Тухузва мярекатар. Абуруз меслят къалурнавай тир, ихьтин чи чкадин юбиляр я сифтени-сифте, ахпа амай чи Дагъустандин лезги юбиляр я, абурун тахьана мероприятияр физва филиалра. Абидин Камилова чна тухвайди цӀи квез чизва. Къияс Межидоваз тухвана КьетӀен бажарагъдин гурлу вацӀ тӀвар алаз, 50 йис хьанвай тир цӀи. Хайи халкьдин гележегдин рикӀ кузвай шаир лагьана Шагьабудин Шабатоваз тухвана, Вадим Жамалдиноваз, Фейзудин Нагъиеваз тухванва тарихдиз тӀвар гайи шаир лагьана, аялрин рикӀерикай хабар авай шаир лагьана Раджабоваз, Абдул Раджабоваз тухванва. Гьа икӀ физва вири библиотекайра мярекатар. Ахпа чи чкадал алай библиотекада центральный чна тухвана алатай гьафтеда конкурс Зи лезгияр, вафалу хьухь чӀалаз чи тӀвар алаз. Гьа мярекатдал хуьрерин филиалрин работникри чпи чкадал тухвана, ахпа гьаникай икӀ хъсан кӀелай аялар гъанва библиотекадиз. Пис хьана са чиз конкурс, куь фикирдал гила куьне гьихьтин къимет гузватӀа куьне це. Ахпа гьанал лап хъсан кӀелай аялрикай чна са пуд аял, ама ийизва и суварик, гьанал иштиракдайвал. Гьанал чна чи работникри куьне чаз меслят авуна, мисалрикай, мискӀалрикай гьахьтин ихтилатарни авуна. Ахпа исятда чи пака, чи пландик квазва Ибрагьим Гьуьсейноваз, Ибрагьим Гьуьсейнова 85 йисаз талукьарнавай мярекат тухузва чна. Гила и сувари адаз, сувари юкъуз чи художникди оформленияр ийизва, гьанал куьне меслят авуна и вири юбилярри абур жедайвал, ктабрин выставкаяр. Гьанални чна гьам гила чаз чкана кьван чӀехиди жезвай туш гьанал. Гьа са жуьреда икӀ ам жедайвал, гьанал вири юбилярри ктабар жедайвал, ихьтин выставка оформление авуна чна ийида. Ахпа са, ама чаз работник и музыка галачиз хъсан манияр яз, хъсан сес авай чи ам я, заведующий Зизикский филиалдин. Гьам квез меслят акуртӀа, гьа мярекатдал чна гьада куьне меслят къалурайтӀа, гьада мани ядан хъсан жеда, хъсан сес авай дишегьли гьам. Гьам гьазурвал аквазва ада вичи. Лезги чӀалан йикъан къаршидиз ам авуна рубрика ахъайна газетда, оргкомитетарни хьайи ганва чна, лезги чӀалан тарихдикайни ганва. Исятда Шихидхуьруьн школада кьве аялдин шиирар жагъана заз. Лезги чӀалаз бахшна кхьенва, и номердиз гьабур гузва чна, и Эминхуьруьн школадин лезги чӀалан муаллимди лезги чӀалакай, гьадан тарихдикай кхьенвай материал ракъурнава. Гьамни гузва, конкурсни ганва лезги чӀалай фейи. Исятда Назират Магомедовнади сочиненияр гъанвай лезги чӀалаз бахшнавай аялрин, гьамни гузва чна. КТВ-ди кӀвалахар чна ийизва вири садикрихъ галаз, школайрихъ галаз, музыкальный, художественный йикъарди гзаф кӀвалах авазва. Авай гаф лагьайтӀа, телевидениеди суварар жезла са тӀимил кьван четин жезва операторрин патахъайни, вири садикриз, вири школайриз кӀанзава, флешмобар снимать ийизва. Гьабур снимать авур чна гьар юкъуз телевизордай къалурзава. Ахпа, ну, график авай гаф лагьайтӀа, гзаф четин я, алай кьве оператор я, агакьдурун хъел къвезва чи кӀвалах сабуриз. Ахпа флешмобар ма гьазурна, садикрай рахкурзава, школайра, накь вилик акъваз художественный, музыкальный школада, культурадин работникри отдельно чпи рахкурна, накь са шумуд флешмоб участвовать гьана. Ахпа чна интервью гьазурзава и ассоциациядин муаллимдихъ галаз, са гьа муаллимдихъ галаз после, ну, до этого жедайвал, гьа йикъан вилик жедани, гьикӀ жедатӀа, гьа муьжуьд лагьай часадиз элкъвей стол гьада къаршидиз, и лезги чӀалан йикъан. Ахпа мад и конкурс, лагьайвал, ну, Руди муаллимдини, ада с 3 до 7 лет, гьана 35 участник чаз хьана, гьабурукай 33 чи дуьз чи условияда фидайвал хьана. ГьакӀ ана 12 аялди отдельно флешмобар гьа, ну, первый классда гьазурна, гьабур условия кӀелнач, родителри тахсир я, дуьз гъавурда тунвач, гьакӀ хьайила, ну, гьа кӀвалахни физва са тӀимил кьван. Ну, четин я авай гаф лагьайтӀа, гъавурда кьазвач, вучиз лагьайтӀа виридаз кӀанзава къалурна, виридаз сниматьна кӀанзава. Так ни кӀвалах тухузва. Фарид. Чна мад Шамсудин, Маина Надировнади лагьайвал, ну, репетицияр вири абур тухузва, ну, накь кхьенвай тир, что тухузва лагьана, молодёжный парламентди, воскресеньедиз чнани гьанал иштиракни авуна, флешмобда, чнани выступление авуна чун, ну, абур стихотворениярни за пайна, гьабуруни воскресеньедиз атана чна санал флешмоб тухуна, выступление. Молодёжный парламентдин кӀвалахзавани? За. Ну, зун виридахъ галаз сопровождаю все мероприятия, чизвайди я. Вири структурайрихъ галаз, библиотека, школа, детские сады, все мероприятия стараемся освещать вовремя. Ахпа предложенияр патахъай рахайтӀа, за квез лагьайтӀа, Нариман Шамсудинович, ваз хъсан дишегьли авайди я Эминхуьре, народный вири патарихъай, она самородок. Манияр хьайитӀани, гьам гьакӀ традиционные промыслы, вири патарихъай гьа дишегьли и мероприятияра гьадан участие обеспечитьнатӀа, лап хъсан жеда. Джигерова Жарият. Гьам техничка я ана. Ну, вири патарихъай куьмекар гузвайди я. Куьне тапшуругъ гайивал, яшлубурухъ галаз халкь манияр ягъуни, задание ганватӀа куьне, за са мани гьазурна, репетиция авуна са яшлу муаллимдикай, са къенин чи муаллимрин мярекатдин программадикни ква. Ахпа кьвед лагьай хъсан сес авай дишегьли яшлу, гьадахъ галаз репетиция тухузва, гьадавай сегьнедал садрани экъечӀ тавунва, куьне гьадаз необходимый записки, амма зи гъиле ава исятда записки, мярекатдал герек атайтӀа, лезги чӀалан. Гьа кӀвалах зи гъиле ава. А Джигеровадихъ галаз зун таниш я, гьадахъ галаз репетиция авунвай са шумудра, гьадахъ, гьадан са ихьтин проблема ритмдихъ галаз, сес, исключительно сес авай кас я ам, ритмдихъ галаз фин, музыкальный статар, гьар йикъан заиф ава. Квел ала мад ахъ галаз, гьам квел алахъна кӀанзава. Алахъна кӀанзава или запись кхьин кӀанзава. Гъавурда кьуна. Вац динж. Вазва, Нариман, гьафтедани, Аллагь вилик гьафтедани, и сентябрь, октябрь варз алукьайла, Аллагь, и кӀвалах нормально, вири структурайри кьиле фена, вучиз лагьайтӀа образованиедихъ, культурадихъ ва муькуь абурухъ галаз алакъа аваз, и план мярекатдин гьам кьиле тухун патал чна кӀвалах авурди. Исятда лагьайтӀа, исятда целевой программа Майрудин Бахановичахъ галаз, Саид Мусиновичахъ галаз чна авуна, гьадан проект агакьарна, ахпа квехъ галаз согласовать ийиз, гьана пулунин кьадарар ава, гьам ближайший, ну, 22-й, 27-й год я ам, и ближайший мукьвара жезвай сессиядин кьабулдани, постановлениедин кьабулдани, ахпа пул гьелбетда чна кутуна кӀанда, ам гила къведай йисан бюджетдилай башламишна. Ахпа исятда и кӀвалахни детсаддиз фена за Кьулан СтӀалрин, Нариман Шамсудинович, алатай гьафтеда. Ахпа пис кьиле физвач, гила чаз телевизоррани аквазва, и сайтрани абурни авазва. Ну, чеб воспитателар, муаллимар, руководство школайрин, детсадрин кӀвалах кьиле тухун патал. Ну, заз лугьуз кӀанзава, гьелбетда, чаз и юкъуз патарилай мугьманар жеда, къайда хьана кӀанда, анал чна Кьасумхуьруьн советдал и чи муькуь советрал чи къунши абурал тапшурмишда михьивал хьун патал, иллаки клубдин территория михьи хьана кӀанда, ахпа къенепата къайда хьана кӀанда, вичин михьивал аваз ва маса ихьтин вичин герек тир ама оформление, гьам кьиле тухуз чна Майрудин Бахановичахъ галаз а кӀвалахни ийида. Ахпа и обеспечить ихьтин амани хатасузвал гьаман чна чи йикъар агакьарда чи полиция руководстводал и къайдани хуьдайвал. Заз чиз мярекат хъсандиз фида, чна инал вирида авунвай кӀвалахар вилик физва, ахьтин четинвилерни авач. Авай месэлаяр абур чна телефондани, кабинетдани санал алаз ихьтинбур ам ийизвайди, арадай акъудзавайди. Алай вахтунда ихьтин четинвилер авач. Мад авани, юлдашар, чна нетижаяр кьадалди, куь фикирар, месела? Гьусейн муаллим и Назират Магомедовнани ава инал. Вот, исятда школьный модульра чаз тур лугьузва и воспитательный абур уроки. Чизва. Вот, интеграция муькуь тарсара ачивай жедач, лезги абурни гьар са тарсуна, гьам биология хьуй, гьам математика хьуй, вири патарихъай, вот, гьа модульда гьаман таз. Гъавурда школьный модуль кутуна, исятда рабочий программаяр, исятда чаз, чун физвайди, гьар куратор физвайди чун исятда гьар хуьреризни, зун зикизни фена хтайди, гьабуру гъиле ава гьа кӀвалахни. Гьана школьный модуль кутазва рабочий программада. Гьадалай гъейри чаз лагьанвайди, чи руководстводин лагьанвайди, чи суварар вуч я чаз физвай, гьам историядихъ галаз, гьам роднойдихъ галаз кьаз хьайитӀа, гьам кутадай ихтияр ава, гьа тарсуник. тарсунихъ кьатӀ ийиз хьайитӀа, гьам кутаз жедач чавай. Гьа къвезвай тарсунихъ галаз, месела яз, исятда къвезвани чи сувар къвезва, пуд лагьай йис я лезги сувар. Гьам русский литература тарсуна, модульда, школьный тоже чавай, роднойда тоже жеда, историяда тоже жеда. ГьакӀ кӀвалах ийизва заз чиз школайра. ГьакӀ лагьанвайди руководство. Куьне вуч лугьуда, Василий Иванович? Основной модуль абур вири винелай агъуз муьзвайди чалай агакьарзава, яни воспитательный. Чаз единственное, ана куьне лагьайвал, гьарда вичин предметдиз хьанваз хьайитӀа, гьа дегишвилер тажезва. И куь поручение авай чи протокольный, чи метод кабинет методистар, са кьве неделя я вири школайриз, абур чпиз памяткани гьазурнавайди я, чна согласовано вуч аватӀа, исятда килигда, ахтармишда, и хъсан вилик квай муаллимар авайди гьар са пешекар, гьабурун опыт, абуру чпи секционный кӀвалахра чпи, ну, передаватьни да, кутадайди. Обязательно. Гъавурда кьуна. Мад авани, юлдашар? АвачтӀа са куьруь ихтилат зани ийида. Сад лагьайди, гьелбетда, кӀвалах тухванва, тухузва, и жигьетдай чухсагъулдин гафар къвезва, ну, ацукьна вири юлдашриз, оргкомитетдиз. Целевой программадин патахъай заз ихьтин тӀалабун ава. Има собраниеди, депутатрин собраниеди кьабулна кӀанда, адан къуват артух жеда. Амма глава администрациядин къул алаз адан къуват им кьван зайиф. Собраниеди им хьиз районда раиж хьана, им чна дуьз къайдада кьилиз акъудна кӀанзавайди. Вад йисан программа я чи, 22, 27 лагьай йисан. Майрудин Бабахановича туькӀуьрнава программа, вичин къанунрихъ галаз кьадайвал, вичин къайда тирвал, лазим тирвал, ина гана кӀанда ма комитетриз, комиссийриз, собраниедин, ана авай абурни килиграй, абурни чпин разивал гайила, чна къведай сессиядал кьабулна кӀанда. Ахпа иник кутазвай пуларин кьадарарни жагъурна кӀанда мумкинвилер, дуьз кӀвалахдайвал программади. ГьакӀ программа кьабулна, гьакӀ аник тежедайвал техилра, ада дуьз кӀвалахна кӀанзава. И кӀвалахдиз, Аллагь Сабинович, куьне тӀалабда фикир гун. Четин я чаз лезгидал рахаз, чаз аквазва, ну, юлдашар, условия гаф, шартӀ, поручение, тапшуругъ, чна и гафар вирибур ишлемишна урус гафар. Жазма кьван ихьтин мярекатра лезгидал рахун чарасуз тирдини къалурна кӀанда, куьнни алахъна кӀанда. Акъажунар кьиле физва, чаз аквазва. Инани заз ихьтин тӀалабун ава жюрийриз, оргкомитетриз, жуьреба-жуьре идарайри халахатурвал тавун. Халахатурвал аваз хьайитӀа, квез куь мукьва-кьили, яр-дуст аваз хьайитӀа, чна адаз гьакӀ амида, са ядигар пишкеш гуда. Халахатурвал ийимир, юлдашар, ихьтин наразивилер агакьзава. Наразивилер гила жезвайди вири чкайра. Амма гьикӀ ятӀани гьакъикъатдиз мукьва гьахьтин мярекатар тухвана кӀанда. Им за квез лугьузва, им заз аквазва, и кӀвалахар ийимир. Гъалибчийриз гузвай пишкешар, гъалибчияр чеб къейд авун, гилалди са шумуд акъажун тухванва, гьабурун малуматар куьне тӀимил кьван якъиндиз гана кӀанда, абур мергьеметлу фонд Умуддизни чна исятдамаз ракъурна кӀанда. Чаз харжарин, вуч харжар акъатзаватӀа, чаз гьам чир хьана кӀанда, им чал агакьнавач, им важиблу я, бес чна фондунивай тӀалабзава, администрацияди вичи гузвай куьмекар ава. Гьанани ни чухсагъул лугьудатӀа, абур мус гудатӀа, гьа месэлани тайин хьанвач. Инал Майрудин Бабахановича лугьузвайвал, 10 лагьай адаз чи аялар, чи идараяр чухсагъул лугьунин шартӀ яз, абурун кӀвалах къейд авуна кӀанда, абуру чӀугунвай зегьмет къейд авуна кӀанда. Гьаниз килигна 10 лагьай адаз октябрдиз тухузвай план агакьара, инал ацукьна оргкомитетдин вири членар. Гьаник неинки сувар группадин, ам хьана кӀанда, чпин мярекатар, чпин ийизвай манияр хьуй, абур хьуй, гьакӀ чи абурни хьана кӀанда. Чи чкадин абур. Вини кьил са сятни, са сятни 20 декьикьада гьахьтин мярекат хьана кӀанда. Анал за чидай гьалда чавай гъалибчийриз чухсагъул лагьайтӀани жеда. Гиламаз заз тӀалабун ава КТВ-диз, ролик гьазурна, 10 лагьай октябрдиз майдандал ихьтин мярекат кьиле физва, ихьтин дестейри иштиракзава, ихьтин машгьур артистри иштиракзава. ТӀалабда чи агьалийривай атун, Роспотребнадзордин истемишунар вири вилив хуьзвайди я, анал хьана кӀанда маска, гъил ам чуьхуьдай ихьтин дезинфицирующий, гьакӀни план тестикьарна кӀанда. Гьар са мярекатдин план, им гила вири райондин план я, имза тестикьарна кӀанда, вучиз лагьайтӀа хатасузвал ава. Анал больницадин машин хьана кӀанзава, аялар я, инсанар я, 100-200 кас кӀватӀ хьайила. Жезмай кьван инсанарни кьван, ам тахьурай, жижал-мажижал тахьурай, но амма пешекарар, чи лезги муаллимар, культурадин работникар, музыкальный школадин, художественный школадин, библиотекадин, яни культурадихъ галаз, чи медениятдихъ галаз, эдебиятдихъ галаз талукь тир вири инсанар анал хьана кӀанда. Къуй инсанарни турай, чи халкьни турай, иштиракрай, килиграй, вучиз лагьайтӀа машгьур дестеяр, машгьур инсанар къвезвайди, вири чи Лезгистанда гьуьрметзавай, хъсан халкьдин манияр язавай, гьахьтин абурни къвезвайди. Гьам чна гиламаз къе-пака КТВ-дивай за тӀалабда акъудун ролик. 3-2 декьикьадин. Буюр, ша, эвер гун яз, гьахьтин гьазурун тӀалабда. Жез хьайитӀа, Мурадин Михайлович, и Кьурагьрин итимрин хор авай тир. Эгер разивал гайитӀа, абурузни эверайтӀа, физ жедачир. Физ жедачир зи фикирдалди. Итимрин хор чаз бегенмиш я ам, халкьдини хъсан кьабулнава. Гьам районрин арада авай гьуьрметни артух жеда. Гьахьтин абур аваз хьайитӀа, са нумра гьабурун, са нумра маса къвалав гвай районра, чешнелу дестеяр, абур аваз хьайитӀа, эверайтӀа жеда. Килиг. Заз ихьтин тӀалабун авай тир, тапшуругъни я. КТВ-дивай за тӀалабайди алатай йисара и мярекат тухуни гъвечӀи хьтин фильм гьазурун, тешкилун. Ам куьне авунвай хьтин туш. Алатай йисарин вири умумиламишна, 2-3 йисан къене чна тухвана кьван мярекат, мад за квез лугьузва, алатай йисарин. И вири исятда жезвай, ийизвай мярекатар, са вацра къене хъийизмай мярекатар, абур вири КТВ-дани, чи архиврани хьана кӀанда, гьар са идарадин вичин архивдани хьана кӀанда, шикилар кьилди, видеояр кьилди. Гьабур умумиламишна и мярекат куьтягь хьайила, КТВ-дивай, Небиева, квез талукь я за лугьузва. Гьазурна кӀанда нетижа кьазвай, 2021 лагьай йисуз чна лезги чӀалан югъ тухванва, оргкомитетди ихьтин кӀвалахар эцигнава инсанрин вилик, идарайрин вилик. И мярекатар и къайдада кьилиз акъуднава. Гьар са ам хьайила КТВ-дин тӀалаб, зи тӀалабун я КТВ-дихъ, нетижаяр кьазва, умумиламишзава ихьтин гъвечӀи хьтин 10-15 декьикьадин фильм тешкилун. Алатай йисара тухванвай вири мярекатар умумиламишна, гьихьтин абур тухванватӀа, и 10 лагьай октябрь жедалди жуьмя юкъуз куьне ихьтин гъвечӀи хьтин фильм гьазурун лазим аквазва заз. Гьам куьне гьазура, Небиева, Гусейнов Ахмед Адилович, куь къаюмвилик кваз. Москвада мугьманар къвезва, абурузни гила гьана Москвада иниз къвезвайди, просто чухсагъул лагьана кӀанда, амма куьне фикирдиз ягъ. ГъвечӀи хьтин конференция тухвана кӀанда, 11-риз тухудани, 12-риз тухудани. Ахпа къвезвайбур вебинарда иштиракнава, Серемдинович, квез акуна за чиз. Абур институт образованиядин векилар я, чӀаларин региональный компонент, чӀалар, вири чи гьукуматда ахтармишзавай пешекарар я. ГьикӀ ятӀани абурукай зарар жедач, тура, къуй, ана иштиракун, куь кьилин винизвални я район управление образованиядин ва чи райондин ихьтин мярекатда иштиракнава. Авурай чпин гъвечӀи хьтин докладар, ам гежелди фена кӀандач, са 40 декьикьада са умумиламишда доклад гьазурна кӀанда, Назират Магомедовна, куьне. Серемдинович, куь рахадани, мад са муаллимни рахайла, чунни рахайла, абурни рахайла, за чидай гьалда бес. Мурадин Вахановичан са кьве гаф лагьана, и мярекат гьикӀ тухванатӀа, гьикӀ тухузватӀа, гьамани пис жедач. Куь рахана кӀанда чӀаларин патахъай, Мурадин Ваханович рахана кӀанда и сувар къейдунин патахъай, мад фикир ая, идан конференциядин планни тешкил гьазура. Мурадин Ваханович, куь къаюмвилик кваз гьазур, район управление образования, амай юлдашар куьмек це Мурадин Вахановичаз. Вирида иштиракун лазим я, им са муаллимринни, инал ацукьнавай юлдашрин регьбервал тухузвай коллективрин мярекат хьана кӀандач, им чи халкьдин мярекат хьана кӀанзава. Чи гзаф мярекатар акӀ жезва чун кьилди, яни гьукуматдин мажибар къачузвай, амма инсанар, хуьрер кьилди жезва. Ихьтин мярекатар хьана кӀанда хуьрерани, Лацибдинович. Главайриз тапшурмиша, абурун чпивай жедай са гъвечӀи хьтин мярекатра иштиракрай, абурни рахурай. Им са чи мярекат туш, им чӀал я, чӀал вири халкьдин алат я, чна ишлемишзава, чи дидедин чӀал я. Гьаниз килигна вири хуьрера ихьтин тӀебиат хьана кӀанда. И кӀвалахдин патахъай заз тӀимил кьван нарази я. Икьван бегьем зегьмет чӀугвазва чна, за чидай гьалда, зурба мярекатар тухузва, Чухсагъул, алай девирда и кӀвалахар авунни зарафатдин кӀвалах туш. Аниз килигна вири хуьрера, хуьрера клубар ава, хуьрера филиалар ава библиотекайрин. Гьана тухвана кӀан чпивай жедайвал гила телевидение вириниз агакьзавач, лугьузвайвал руководитель телевидениеди кьве оператор я. Мумкинвилер авайди, хуьрера авайди, анал чун Алкьвадрал фейила чаз акунвай са жил гадади ам ийизвай. Кьарал фейила гьана ава инсанар. ТӀалабрай абурувай хьтин авуна са ролик, са дакатӀа са, адаз фильм лугьудан, вуч лугьудан, передача лугьудан, репортаж лугьудан, агакьара КТВ-дал, КТВ-ди ам хъувуна, килиг хъувуна акъудда. Вири мярекатар къалурзавач, гьайиф хьи, средства массовой информации такьатар ишлемишзавач, анал а вебинар, бес чи муаллимри иштиракнава, Москвадин пешекарри иштиракнава. Са гъвечӀи хьтин информация гуда ама. Исятда геж туш, Серамдинович, квез ана кьвед-пуд кас ава, информационный сиясат тухузва. Абуру кӀвалах, зун рази туш чи идарайрин сиясат тухузва, чпин сиясат тухузва раижунал, зун рази туш, рази туш. И кӀвалахдизни фикир це, има арадай акъуд и татугайвал. Садикрин, аялрин бахчайрин вилик эцигнавай месэлаяр авайди. Им куь фикирдикай акъатнавайди. Учебный пособийрин месэлаяр, анал фин, гила Лацудин Шибег фенва, чунни фида. Заз ихьтин тӀалабунни ава, гьикьван четин ятӀани квез, гьикьван кьитвал аватӀани операторрин. Ачух тарсар, хъсан ачух тарсар лезгидал тухузвай чӀехи группайриз. Вучиз лагьайтӀа чаз къвезва, чаз аквазва, гьелбетда, аялрин бахча куьтягьна школадиз фенвай аялни, аялрин бахчадиз фин тавунвай аял тафават ава. Амма са бязи аялрин бахчайра акъатнавай аялри сад лагьай классда программа, хъуьтӀуьлди къвезвай программа аялри чизва. Са бязи аялрин бахчайра, яни садикра, ахъайнавай аялар, выпускникар школайра, акьван чирвал авач. Чаз чир хьана кӀанда, гьи садикди гьикӀ кӀвалахзаватӀа. Гьаниз килигна, зи тӀалабун я, Серамдинович, КТВ-ди квез куьмек гуда, ракъурда операторар, ачух тарсар, неинки и йикъара, гьакӀ гележегдани. Лезги чӀала, лезги чӀала, амма в гости программадик квайди чи чӀалал тухун, са шумуд, амма учебный пособиени туькӀуьр хъия лагьайди я, учебный пособие чи сайтдани кӀелна, тахагодиди пешекарри чаз зенг авунва, чпи кьабулнавай учебный пособие авалда, гьамани чна квев агакьарда, гьам чна веревирд хъувуна акъудда. Квез алатай сефердани Мергьяметлу фондунин учредитель Имам Замдиновича лагьанва, школадин ктабар, яни ихьтин лезги чӀалаз талукьарнавай ктабар вичи куьмек гуда акъудиз. Аваз хьайитӀа ахьтин мумкинвал квез гузва, чаз кӀанзавайди куьтягь мумкинвал дуьз къайдада ишлемишун. Учебный пособие герек яни, акъуда, гьам чна разивал къачун патал лазим тир идарайриз, илимдин идарайриз Махачкъаладин ракъурда, Назират Магомедовна, квез ван къвезвани? Школайрин ктабарни, аялрин бахчаяр патал учебный пособияр авайбур веревирд хъувуна, гьаник квай гъалатӀар туькӀуьр хъувуна, чна конференцийрал са шумудра ктабар веревирд авурди я. Акъуд хъувуна, чна аялрал агакьарда вири школайрал. Гьахьтин фикир ава Имам Замдиновичаз. Им хъсан кӀвалах я, буюр, куь гъиле авайди кӀвалахар ая, кьилиз акъуд. Муаллимриз регьят жедайвал. Республикадин средства массовой информациириз, такьатриз информациядин эверна кӀанда, Агьмед Адилович, гьазурна кӀанда кагъаз, кутуна кӀанда план. А флан вахтунда чна ихьтин мярекатар тухузва, РГВК, ГТРК, министр печати. Зи гъиле хьурай ахьтин чар, зани зенг ийида, куьнени. И кӀвалах раижна кӀанда, чна ийизвай кӀвалах. Са бязи вахтара хъсан кӀвалахарни чавай раиж жезвач. Чун гьа чи сергьятра амукьзава райондин, икӀ дуьз туш. ГьикӀ ятӀани гьадакай хийир жеда маса районризни, маса чӀалал машгъул тир, чӀал хуьн патал зегьмет чӀугвазвай инсанриз. Гежел вегьин тавуна хъепакай гьазур кагъаз, вири чи, ибур куьне лагьана кӀанзавай ихтилатар, за лагьана кӀанзавай туш. Вири шумуд акъажун хьанатӀа, заз гилани чизвач, пландилай къецяйни и кӀвалах тухванва, ибурни умумиламишна, завал агакьар тӀалабда. Лезги чӀалаз бахшнавай аялрин чӀалар алава аваз хьайитӀа, инал Сет Мусаевна лугьузва. Абур квевай газетдин нумрадан кӀватӀ жеда, ахьтин эвер гунни гайитӀани жеда. Квевай ахпа хъсан шиир, хъсан сочинение кхьизвай, квез мумкинвилер авайди, атана аялдиз, муаллимдиз эверна, куь газетди са благодарность, са чухсагъулдин чар гана, гьабур къейдна, гьабуруз са гъвечӀи хьтин пишкеш гана, мумкинвилер квез авайди я. Гьабуруз са подписка авуна, пулсуз. Ихьтин мярекатар куьне чан хкун тӀалабда вири идарайривай инал ацукьнавай. Виридаз мумкинвилер авайди. Чи администрациядин мумкинвилерилай гъейри, квез куьлуь мумкинвилер авайди. Аялдиз эверна, адан тербиячидизни эверна, чухсагъул лагьана, ам газетдиз акъудна, ам аниз акъудна. Адак руьгь акатда, ада ихьтин вичин кӀвалахдиз къимет гун жезва. И кӀвалахар куьне вирида ая, юлдашар. Музыкальная школа, художественная школа, библиотека, КТВ-да аваз хьайитӀа гъвечӀи аялар гьабуруз, ана аваз хьайитӀа газетдиз къвез хьайитӀа, молодёжный парламент, волонтёрар, вири-вири рекьера чи къуватар ишлемишна кӀанда, сад авуна кӀанда. Хуьрера авай чи идараяр культурадин, чӀалан ва маса. ТӀалабун ихьтинди я, ктабарни презентация авуна кӀанда чна, гзаф акъуднава ктабар ава чи шаирри, писателри, муаллимри, анал мукьварал зи гъиле гьатнава НуьцӀуьгърин хуьруьн тарихдикай ктаб, гилан фад акъуднавайди жеди, адан ери заз чидач, ам зал агакьарда абуру. Ветеран я, муаллим я, историк я. Гьа ихьтин ктаб НуьцӀуьгърин жемятдин векилриз эверна, чи тарихчийриз эверна, телевидениеда са гъвечӀи ихьтин передача авуна ктабдикай, гьана вуч делилар гьатнава. Ктабар акъатзавайди вири делилар жезвай туш, вири рекъемар жезвай туш. Ахпа ам цӀийи хъувуна. Лазим яз хьайитӀа чна эцигда месэлаяр мергьяметлу фондунин виликни. Гьабурун куьмек гуда, куьмек гуда лугьузвайди, Налсаев Мирзоевич ани векил я фондунин. Исятдани квез лугьузва. Буюр, гъваш чи вилик месэлаяр, чна чӀалаз талукь тир, культурадиз талукь тир вири мярекатра иштиракда, куьмек гуда. ГьакӀ тушни, Саид Мирзоевич? Буюр. Флешмоб тухузва анал, и майдандал, за тӀалабда има, и мярекат дуьз къайдада тухун. Молодёжный парламент, волонтёр Фарид ва куьне. Дуьз къайдада тухун. Район управление образованиядин къаюмвилик кваз. Анал гьам хьана кӀанда. Чи ам гатӀунва, и мярекат сувари гьа и флешмобдилай гатӀунна кӀанда. Ахпа ийизвай ихтилатар. Яни программада, планда дегишвилер тун тӀалабда Нуридин Баханович квевай. И модулрин патахъай чӀалан, Закир, заз куьне санал Назират Магомедовнахъ галаз справка гьазур кван. Чаз инал История родного края ктаб гьазуриз кӀанзавай тир. Гьана ава ихьтин чи муаллимри, Жабраил Гамирзоевича гьазурнавай материалар ава, чи тарихчийри гьазурнавай материалар ава. Гьайиф хьи, ктабдикай сакӀани ктаб ийиз жезвач чи тарихчийривай. Мад за лугьузва, куьне гьазур ктаб, чун гьазур гьа акъуднавай муаллимдиз, гьазурнавай муаллимдиз вири материалар гана. Ас мукьван куьруь авуна, гьадакай дуьз шей акъудун кӀанзавай. Чун гьазур я куьмек гуз квез. Мад гьикӀ лугьудатӀа. Пулди куьмек гуз, чи зегьметдин пул гузва квез фондуни. Мад вуч кӀанзава? Къазанмишрай ман. Чпи чирвал къалурра. Инал лагьай тӀанурдин, муькуьдан видеороликар зун рази я, ибур ая, гьахьтин инсанар аваз хьайитӀа хуьрера, чпи пак тазва, чи лезгивал къалурзава. Гьахьтин инсанар аваз хьайитӀа, абур жагъура, раиж я, главайрихъ галаз рахух, хуьрерин библиотекайрин филиалрин руководителрихъ галаз рахух, хуьрерин культурадин маканрин регьберрихъ галаз рахух, раиж я, жагъура, гьаналай раиж я тахьайла Жигерова. Буюр, куьне, эгер разивал аватӀа касдин, ада чухсагъул лагьана кӀанда, Аллагьдин патайни сес ганва. Зун рази я. Вири патарихъай тамам яз хьайитӀа, гьадан тамамвал, гьадан чирвал акьалтзавай несилдал агакьарна кӀанда, гьа жигьетдай телевидение куь куьмекчи, сайт куь куьмекчи, газет куь куьмекчи, амма чун вири куьмекчияр. Ахьтин инсанар жагъур, раиж я, ая передачаяр, ая репортажар къачу. Хазран муаллим, куь Эминхуьряй, бес куь кисни ацукьна. Газетдин гайиди, материал гайиди. Ни чаз аквазва газетдинни сайтдин акьван чун алахънаватӀани, КТВ-дин арада авай алакъаяр зайиф я. Сада гузва малумат, раиж жезва са кӀвалах, гьам амукьзава гьа идарада. Газетда гайиди жезвач телевидениеда, телевидениеда гайиди жезвач сайтда. ИкӀ хьана кӀандач, Ахмед Адилович. Ибур са гьакӀ ина чна информационное агентство тешкилнавайди, куь пудни са идара жедайвал. И кӀвалахдизни фикир це. Аялрин бахчайрин патахъай, ачух тарсарин патахъай за квез лагьана. Диктант тухузвайди исятдамаз мус тухузвайди, гьина тухузвайди, адан шартӀар ихьтинбур я. Телевидениеда, соцсетра, телевидениеда, газетда гана кӀанда. А флан вахтунда чна диктант тухузва, адан мурад-метлеб вуч я, адан шартӀар гьибур я, це телевидениедани, газетдани, сайтда. Виликамаз раижна кӀанда вири ийизвай кӀвалахар. Виликамаз раижна кӀанда суварин ама. Ахпа, ну, Саид Мусинович алач, Лацбинович, куь анан хьурай, дафтардани, куь тетраддан хьурай. Къведай йисуз вири садикриз интерактивный доскаяр къачудайвал. Кутур исятдамаз гила, исятда прогноз социально-экономического развития чна районди ийизвани, къведай йисуз бюджет кьабулун патал проект гьазурзавани, исятдамаз куь рикӀел аламазни протоколдани хьурай, вири аялрин бахчайриз интерактивный доскаяр къачудайвал. Заз газетдиз са и тотальный диктант къе чир хьайила, заз четин жезва, у меня пятницадиз акъатзавай газетни, гьам уже геж жезва, ну, гьахьтин. вахт жезва. ТахьайтӀа фад чир хьанвайтӀа гуз жезва ман, а икӀ чир жезвайла. Им чи информационщикриз гузвай за ам я. Чи информационщикар ацукьнава, иллаки соцсетар тухузвай, сайт тухузвай юлдашар ацукьнава чпиз са информация гудалди. Информационщикриз талукь я. Гьабуру чпи жагъурна кӀанзавайди информация. Чпи зенгер авуна кӀанзава, чеб фена кӀанзава чкайрал. Бес квез чизва кьван тотальный диктант тухузвайди, куьне алатай сеферда оргкомитетдал иштиракна кьван. Зенг авуна Марди Михайлович, Марди Михайлович, гьикӀ хьанва тотальный диктант тухузва, вахт гьим я, тегьер гьим я, шартӀар гьим я. Буюр, чал агакьара, гьа телефондай зенг авуна жезвай кӀвалах я кьван, куь вири санал кӀвалахзавайбур я, мукьув гун инал алай идараяр. Гьам акъудна кӀанда. Квез садани гудай туш. Куьне жагъурна кӀанзава. Гьам чи гъалатӀ я. Гьам куь виридан гъалатӀ, са куьн туш. Куьне лагьай школайрихъ галаз, амма как раз первый школадин бицӀи классдин Зарема Надировнадин классни гъана редакциядихъ галаз танишарна, сладкий столни организоватьна. Молодцы. Гьамани авуна, и ещё Жанна Мегьамедовнади чӀехи классрин аялар гъана, гьабурни Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадихъ галаз, чӀехи аялрихъ галазни чна авуна гьахьтин гуьруьш. И бицӀи аялрихъ галазни авуна редакцияда къене. Телевидениедай къалурна? Гьа ихьтин мярекатар, аялар, гъвечӀи аялар, гьабур хьана кӀан телевидениеда. Эгер хъсан мярекат яз хьайитӀа, аялри чпин гьунар къалурзавайди ятӀа, гьадакай чи халкьдиз хийир жезвай ятӀа, гьадакай амай идарайри чешне жезвай ятӀа, гьабур чарасуз къалурна кӀанда. Гьаниз килигна, Эльвира Абдурашидовна, жагъурна кӀанда операторар, меслят хьана кӀанда масабурухъ галаз. Абуруз ихьтин ам аваз хьайитӀа, кьве оператор гьелбетда четин я. И администрациядин мярекатар жезва. Ина хуьрер гзаф я, идараяр гзаф я, вири къалуриз агакьдай туш. Чаз авайди са гьафтедин вахт я, кьве гьафте чун гьазурвал аквазвайди. Ахпа авуртӀани жеда ихьтин мярекатар. Авуна куь план, пландиз талукь яз, Ахмед Адилович, заз гьар ислен юкъуз зи столдал хьана кӀанда жуьмя юкъуз тестикьарнавай план, газетдин, сайтдин, телевидениедин. Чна ийизвай тир кӀвалах фикирдикай хкатна. И кӀвалахни куьне амай. Жагъурна кӀанда мумкинвилер. КТВ. Ахмед Адилович, куь гуьзчивилик хьана кӀанда вири месэлаяр. Ибуру ийизвай кӀвалах я четин, гьелбетда, зун гъавурда ава оператор хьайила, им къалурайла, ахпа монтаж авуна кӀанда, герек авачирди хкудна кӀанзава. 2 сятинин мярекат хьиз, монтажиз 2 сят акъатзава, зун вири гъавурда акьазва. Аквазва чаз телевидениеда дегишвилер авазва, цӀийи программаяр жезва, цӀийи вилер авазва. Амма мадни къуватар желбна кӀанда и месэладал. Куьне инал гъвечӀи аялрикай рахайла, и Инстаграмда тухузвай ам ава, акъажун аялрин арада, 3 йисалай 7 йисалди. Ну, ава ана школадин, ну, Саид Мирзоевичан лугьузва, школадин аяларни сад лагьай классда авай, 7 йис тахьанвай аяларни ава. Къуй иштиракрай, абуру ихьтин гъалибчияр тахьайтӀани, иштиракрай гила чпин аялри, диде-бубайриз кӀанзава чпин аялар чӀалал рахаз, абурукай зарар авач заз чидай гьалда. Анжах абур гила шартӀуни къалурзава и акъажунри, сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чка абур жедач. Ну, чпи лазим тир гила куьне кьабулзавайди, оргкомитетди кьабулзавай къарар я. Сертификат гуда, къвезвай пишкеш гуда, амма чкаяр жедач, сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаяр жедач. ШартӀунихъ галаз кьван тийизвай инсанар куьне гъавурда туна кӀанда, диде-бубаяр я, вирибуру чизвач, вуч акъажун ятӀани. Ахпа заз ихьтин манивай тӀалабуни ава гила, куьне ам ийизвайди, Небиева, и мярекат. Гьа ихьтин акъажунар аялрихъ галаз талукь. Зун гъавурда ава, амма регьят кӀвалах туш, профильдихъ галаз технический месэлаяр ава, абуру жавабар гана кӀанзава, абуру суалар кхьизва, абуру гьа пакам нянал гьа гьана хьана кӀанзава, телефонда хьана кӀанзава, зун гъавурда ава, я тахьайтӀа планшетда хьана кӀанзава. Заз ихьтин тӀалаб ава, им чӀалаз талукь яз мярекатни, цӀийи йисан виликни са мярекат тухвана кӀанда. 8 лагьай мартдин виликни са мярекат тухвана кӀанда. Чпин дидейриз аялри чӀалалди намурай, мубаракар авурай. ЦӀийи йисан вилик, я тахьайтӀа чи суварар, гьахьтин, амма план тешкил хъия куьне, зазни къалур, зални меслят къалурна, гьа мярекатар тухвана кӀанда. Ассоциациядин пландикай рахайтӀа чи муаллимри, телевидениедивай тӀалабда ассоциациядин кӀвалах гьамиша раиж авун. Куь ассоциация гьич тахьайтӀа вацра садра кӀватӀ жезва кьван муаллимри. Са дерди-бала, са месэла ахтармишзава кьван куьне. Гьам гьикӀ ахтармишзаватӀа, вуч чи муаллимрин фикирар, меслятар, баянар, веревирдер, гьихьтинбур ятӀа, гьабур раижна кӀанда. Ассоциациядин кӀвалах хьайила, телевидениедиз лагь, абуру ракъурда чпин оператор. Гьада кӀвалах гьамиша раижна кӀанда. Са и йикъара ваъ, октябрдин йикъара. Гьамиша. Самоучитель куьне гьазурнавай абур са къуз чукӀватӀ кун лазим я, Назират Магомедовна. И суварар алатайла къведай гьафтеда, буюр, кӀватӀ куь материаларни гваз, чна ахтармиш хъийин, чна веревирд хъийин. Халкьдин манийрин и кӀвалах, Къазибек Шукурбековича давамар хъувуна кӀанда. Вири муаллимар раижна кӀанда. Гьа са муаллимар тежедайвал. Гьам художественный школадизни талукь я, музыкальный школадиз иллаки талукь я. Вири муаллимри иштиракна кӀанда. Са йикъар ава и йиса эхирдалди. Амма передачайрин арада са халкьдин мани яз гъвечӀи ам гайитӀани, кьвед-пуд къван къене агакь тавуртӀани гьамиша. И мисалар, мискӀаларни. За квез лагьайди кӀвалах гьамиша хьана кӀанда. Гьамиша. Гьар передачайрин арада са мисал, кьве мисал, йикъа пуд-кьуд мисал, гьикӀ ятӀани адакай сада чирвал артух жеда, адакай зарар авай туш, хийир авайди. Гьам анца куьне и кӀвалахни. Скрипкадинни гитарадин малумат це, за чидай гьалда гитара ягъун патал чаз ахьтин аялар кружок тешкилун патал жедайди, жагъидайди я. Пешекар авачтӀа, це, соцсетриз це, аватӀа тешкил группа, чаз авачиз хьайитӀани, чна ихьтин мярекатриз, халкь патал, чи аялар патал, чна мумкинвилер, такьатар жагъурда. Пешекар аватӀа, жагъур пешекар, тешкилрай группа, десте, чун гьазур я куьмек гуз. Гьикьван четин ятӀани чаз. Чун масаникай атӀана квез гуда. Амма кӀвалах къалура. ГьакӀ вуч кӀватӀана хьуй лагьанва. Оргкомитетди исятда ийизвай кӀвалахар ава телевидениедиз талукь яз. Музыкальная школа, художественная школа, волонтёрар, молодёжный парламент, газет, библиотека, культура. Ихьтин гъвечӀи-гъвечӀи ихьтин репортажар авун тӀалабда. Руководитель авуна, авуна, куьне вучзава, суварилай гуьгъуьниз авуртӀани жеда, куьне вуч авунва, гьи месэлаяр куь пландал алай квевай гьялиз хьанва, гьи месэлайрал куьн рази я, рази туш. Яни и мярекат са и суварин вилик хьана кӀандач, им гьамиша чи япара, чи халкьдин хьана кӀанда чӀал, дидед чӀал хуьн, дидед чӀал хуьн, има игитвилиз элкъуьрнава исятда чна, чи халкьди. Вучиз лагьайтӀа чӀал чизмач, аялрин бахчайра вири аялар урусдал рахазва. Тербиячийриз регьят я урус чӀалал тухун. Регьятвилиз килигна кӀандач, вири хъсан кӀвалахар ийиз четин жезва. Аниз килигна чна диде-бубаярни алакьарна кӀанда. Гьа са вахтунда чна илитӀна кӀанда чи таблигъатни. ЧӀал, чи меденият, чаз авай, чаз бубайрилай атанвай ирс, гьам чна хуьн патал вирибуру зегьмет чӀугуна кӀанда. ГьакӀ тушни, Абидин Саидович? Куьнни къерех жемир. Бес акъвазарна лугьуда ман, чан бала, урусдал ян рахаз. Лагьана кӀанда, лагьана кӀанда, регъуь жедайвал авуна кӀанда. Туьквендиз фейила, аял къвезва, это почём лугьуз хабар кьазва. Ну, гьам ахьтин са чна и мярекатар тухвана кӀандач, са чна и таблигъат тухвана кӀандач, гьам и районда гьахьтин гьава, тӀебиат хьана кӀанда. Раижна кӀанда, вирибурал агакьарна кӀанда, чӀал хуьн, им чи ивидик хьана кӀанда. Чаз маса чара авай туш, чна илитӀна кӀанзавай са бязи вахтара. Чна са бязи вахтара лап ихьтин кьетӀен къайдада, эмирдалди, буйругъралди кӀвалах авуна кӀанзавайди. Чи инсанриз чизвач кьван гележег вуч жедатӀа чи халкьдин, чӀалан. Чизвач, фикир гузвач, абуруз чпи хизанрал машгъул я, са аял хуьн патал. И чна ийизвай гьерекатрикай хабар авач. Гьадан метлеблувиликай хабар авач. Гьа метлеблувал агакьарун чи виридан мурад-метлеб. И администрацияди ийизвай гьар са кӀвалах хъсан кӀвалах. Гьам чи гьар са инсандал агакьарна кӀанда. Гьар са инсандал. Гьахьтин таблигъат хьайила, вирибуру къуватар сад авурла, дуьз жезвай. Тушни? Харжарин куьне има къе-пака, Марьям Михайлович, агакьар фондунихъ галаз. Вуч харжар кӀанзаватӀа, акъажунра иштиракнавайбуруз вуч авуна кӀанзаватӀа. Къе кӀанда, агакьар. Ахпа чнани, администрациядини хъсан кӀвалах авур вирибуруз гьелбетда жедай туш, чавай чна и хердентин почётный грамотаяр, муькуь-матаб, амма сад, кьвед, пуд, кьуд кас чна абурун кӀвалахдиз къимет гана кӀанда, къейд авуна кӀанда. Администрацияди ийизвай кӀвалах квевай жеда конференциядал, Марьям Михайлович. Марьям Михайлович, куь оргкомитетдин заместитель я, низ вуч кӀвалах квез аквазва, вирибуру ийизва. Къейдна кӀанзаватӀа, буюр, куь ам це, фикирар, меслятар це. Филиалрин, библиотекадин, культурадин кӀвалах вахт ама, абуру кӀвалахрай. Культурадин работникар фирай хуьрериз, инсанрихъ галаз кӀвалахрай. Музейрин кӀвалахдизни за тӀалабда, Марьям Михайлович, фикир гун. Музейрин кӀвалах чи районди ийизвай кӀвалахрикай къерех хьанва. Чаз музеяр ава, краеведческий музей ава, чаз Алкьвадар Санфидин музей ава, СтӀал Сулейманан музей ава. СтӀал Сулейманан музейдин руководительни оргкомитетдик хьана кӀанзавайди, бес халкьдин шаирдин хтулни я, музей я, им чи макан я, им чи Мекка я шииратдин Дагъустандин. Гьамни куь фикирдикай хкатнава. А музейдани кӀвалах тухвана кӀанда, са бязи акъажунар, са бязи мярекатар музейди къене тухвана кӀанда. Ани гьава масад я, ани тӀебиат масад я музейди. Ада къуват гузвайди, ада чӀал кӀанарзавайди, ада чи тарих кӀанарзавайди, ада чи халкьдин кьилин винизвал артухарзавайди. Чи музейди, СтӀал Сулейман бубади. Гьамани куьне амая, заз анализ кӀанзава, справка кӀанзава музейдин кӀвалахдикай. Гьа. Музейдиз гила абуруз кьил экъечӀдай мумкинвал жедач, Пушкинская карта лагьана. Вири ина авай кьван аялар абур регистрироватьнава. Гьабуруз ганва чна, гана гьабурузни, амма графикар гьабурни. Гьабур гьаниз фейила, абур хуьнни абур гьар садаз 5000 манат аялризни. Гила абуруз ихьтин ам жедач, абур автоматически гьа месэлайрал ам жеда. Ана гьамиша аялар я. Музейра гьамиша аялар хьана кӀанда. Музейра гьамиша кӀвалахна кӀанда. Ахпа музейриз чнани фикир гана кӀанда. Аниз килигна, Эльвира Абдурашидовна, ракъур аниз инсанар хьи, раиж абур кӀвалах. А Пушкинская карта вуч ятӀа, адакай за квез алатай сеферда совещаниедал лагьайди я. Алацлинич, куьнени и кӀвалах къайимвал тухузвайди, Майрудин Бурхановичахъ галаз санал и кӀвалахни вуч ятӀа гъавурда тур. Аялдиз 14 йисалай 22 йисалди мумкинвал гузва гьукуматди гьар вацра 3000 манат пул гуз. 3000 манат пул. 3000 манат пул гьакӀ гузвай туш, вун музейдиз фейила, са концертдиз фейила, са мярекатдиз фейила, ваз гьукуматди пул гуз. И мумкинвилерикай чна менфят къачуна кӀанда. Гьар вацра. Буюр, Махачкъаладиз физва музейдиз, са концертдиз. Билет квез гьукуматди къачуз. Им гъвечӀи месэла я. Москвадиз физвай чи аялар ава, чаз чизва анал Цмуррин школади гьихьтин чӀехи зурба мярекатар тухузватӀа. Гьана и кӀвалахни раижна кӀанда, гьамани кардик кутуна кӀанда, Гьуьсейн Абидинович. Ва эхиримжи месэла хатасузвал хуьн патал, сагъламвал хуьн патал инсанри мярекат тухудайла, алакъайрин патахъай, Роспотребнадзорди истемишунар вилив хуьдайвал ва и мярекат кьил-кьилелаз тухудайвал. И жигьетдани чна фикир гана кӀанда, программа, план тестикьарна, агакьарна кӀанда лазим тир структурайрал. Ва эхирдай заз виридаз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава, юлдашар, зун рази я куь гьар садан кӀвалахдилай. Чухсагъул квез, аферин, баркалла. Авай татугайвилерни, инал лагьай месэлаярни, алаваярни кухтун хъувуна, за тӀалабда, рикӀивай, рикӀин сидкьидай и кӀвалахар авун. Инал ацукьнавай юлдашрилай, вири гьелбетда авач, гзаф аслу я чи чӀалан гележег. Чи чӀалан гележег квелай аслу я. Чи культурадин гележег квелай аслу я. Ва райондин тӀебиатни квелай аслу я. Аниз килигна сад-садаз куьмек це, сад-садан медад акъукь, куь регьбервал гузвай управленийра, отделрани и кӀвалах раиж авуна, куьнени летучкаяр тухузвайди, гьар гьафтеда садра куь коллективрихъ галаз планар веревирд ийизвайди. Ибур куь вилик хьана кӀанзавай месэлаяр я. Чухсагъул, баркалла квез.